Гьаб жакъа кутакалда нилъеца шукру гьабизе кколеб жо буго, балагьун гьадин нилъее кьун буго эркенлъи бихьизе диналъе, нилъее кьун буго эркенлъи дуниялалъул магӀишаталъе. Нилъ тун ругел лъикӀ жакъа дуниялалда тӀад балараб махалъ кибниги гьечӀеб диналъе эркенлъи буго нилъер Дагъистаналда. Кибниги гьечӀебха. Я бусурбабазул хӀукуматазда гьечӀеб, нилъер гьаниб бугеб эркенлъи диналъе. Гьединго дуниялалъул магӀишаталъеги жакъа цинги гьаниб бицана, цӀакъ лъикӀалъе жо бицана гьаниб, кигӀанги рес буго хӀалалу къайдалъ магӀишат гьабизегиха. Амма нилъ шайтӀаналъ толароха. Гьаниб дица бицине къараб жо жакъа чанавни дун дагьаб кӀудияв чи вугелъул, дида бихьун бугелъул, цебехун къараб жо. Диналъул вацал, гьаб дин гьаниб нилъер лъугӀун бахъун букӀана гьаниб. ЛъугӀун бахъун букӀана, дагь текстго чагӀи хъудун букӀана, как балел чагӀи. Ва молитвазе байбихьараб махалъ, какги балел, бусурбан гӀадамас абулел рагӀулев дида, гьабгощинаб кӀудияб мажит щивила гьанив вачӀунев как базе, гӀадамал кӀудияб щайила балевин абун. Гьаб гьедин букӀана хайищ? Гьеб мал щивила вачӀунев как базин абулеб букӀана. Жакъа балагьун, гьаб лъабго гӀанкӀуда гьабунаниги, жакъа гьаб цӀолеб буго. Цинги гьаб заман букӀана, гьара гӀурул гӀада рукӀуна как балел ганчӀал, доб коммунист заманалъ чангун нухалъ гьагъал ганчӀал кӀалагъотӀа сверизаб букӀана гъура как балел ганчӀал. Ва цӀерги бухун, какги чурун как балел чагӀи рукӀуна гъура дагьаб мукъа чагӀи. Гьел ганчӀал толел ругончӀо. Жакъа нилъее гьаб эркенлъи, алхӀамдулиллагь, гьанже нилъее къваригӀун буго гьалдасан пайда босизе. Гьабулеб буго гӀедан хӀалтӀи, идараялъги гьабулеб буго, имамзабацаги гьабулеб буго, газеталиги хъвалеб буго, телевизор кьолеб буго, кигӀанги чӀагӀанияб гьаб къаси гьаниб бицараб вагӀзаги къваригӀун буго ха нилъеца цинги гъолда гӀамал гьабизе. Дицаги гьарулеб нужеца гьаре, гӀамал гьабизе, цинги тавфикъ кьегин абун. Амма нилъеца гьалъе шукру гьабичӀони Аллагьас гьадин толаро нилъ. Цо хӀалда Аллагьас киданги жо течӀо. Нилъер шукру бугони тола. «لئن شكرتم لأزيدنكم» абун амулъул, нужеца шукру гьабуни, нужеца цӀикӀкӀинабичӀо теларин нужеин абун абулев Аллагьас.